Muchísimas gracias, Alex. Efectivamente, como miembro de la Sociedad Venezolana de Acuacultura, cuando comenzamos la discusión sobre la planificación del ciclo de webinarios, inmediatamente vino a mi mente el doctor Daniel Benetti, con quien hace un par de años tuve la oportunidad de compartir en una actividad acá en el estado de la Florida sobre acuacultura offshore. En esa oportunidad conversamos y me pareció que el potencial que tiene esta actividad en todos los países latinoamericanos es muy grande y que el tema era bastante importante compartir. Y atmosférica de la Universidad de Miami. Tiene más de 40 años de experiencia en acuacultura a nivel mundial. Además de sus responsabilidades académicas y de investigación, lleva a cabo proyectos científicos de I+D sobre desarrollo tecnológico y temas ambientales relacionados con la acuicultura. El doctor Benetti se especializa en criaderos avanzados, terrestres, sistemas de recirculación de acuacultura y flujo continuo, y tecnologías de cría en mar abierto de peces marinos, que incluyen desde la cobia, seriola, magia, atún, pargo, mero, pámpano, entre otras especies. El doctor Benetti ha publicado más de 150 artículos científicos sobre ciencia, tecnología y producción de la acuacultura, y ha sido consultor para los sectores privado y gubernamental. Y es reconocido internacionalmente por sus contribuciones a la acuicultura moderna. Tiene una amplia experiencia en la industria y ha sido consultor para el sector gubernamental y privado en América Latina, Estados Unidos, Europa, Asia, el Caribe, África, Australia y Medio Oriente. Entonces, ha estado en todas partes del globo. Colabora con investigadores e instituciones de todo el mundo. Algunos de los países que ha consultado o para los que actualmente está consultando son los Estados Unidos, Chile, Perú, Ecuador, Colombia, Panamá, Costa Rica, México, Brasil, Venezuela y Bahamas en el continente americano. Y aparte tenemos Turquía, Kuwait, el Reino de Arabia Saudita, Tailandia, Japón y China. El doctor Benetti ha sido miembro de la SAB en varios comités como la FAO, la WWF, y NBA Seafood Watch, la Comisión Pius Oceans, entre otros. Y actualmente preside el prestigioso comité de la incubadora VIP. El doctor Benetti también dirige un programa académico y de investigación muy productivo y actualmente asesora a al menos a 18 estudiantes de posgrado, tanto a nivel de doctorado como de maestría, y se especializa en transferencia y planificación de tecnología, y tiene experiencia en la obtención de financiamiento, planificación, diseño, implementación y operación de criaderos de peces marinos y operaciones de cultivo de acuacultura, incluida la capacitación del personal científico, técnico y administrativo. Su trabajo se centra en enfoques innovadores para garantizar que la producción de productos del mar a través de la maricultura esté basada en la ciencia, sea saludable, ambientalmente sostenible y económicamente viable. El doctor Benetti obtuvo una licenciatura en oceanografía biológica en el año 1978 de la Universidad de Río Grande en Brasil, un magíster científico en gestión de la acuicultura y la pesca en 1985 de la Universidad de Stirling en Escocia, Reino Unido, y un su doctorado PhD en biología marina y pesca en el año 1992 en el Instituto Rosenthal de la Universidad de Miami, en Florida. Impresionante la experiencia del ponente que vamos a tener el día de hoy y sin más preámbulos, pues doctor Benetti, lo invito a que comparta su primera lámina y inicie su presentación. Bienvenido y muchísimas gracias. Le pedimos a todas las personas que están participando, si tienen alguna pregunta, pueden colocarlas en el cuadro del chat y al final de la presentación el doctor Benetti tratará de responder la mayor cantidad de preguntas posible. De manera de poder agilizar un poco la actividad. Y se les recuerda mantener sus micrófonos y cámaras apagadas durante el webinario. Muchísimas gracias.
Adelante, doctor Benetti. Muy buenos días o buenas tardes, depende de dónde están. Antes de compartir la pantalla, quisiera agradecerles por la invitación. Es un honor, un placer estar aquí hablando con ustedes. Y qué gusto me da, qué felicidad tengo en ver como docenas de personas de toda Latinoamérica, Estados Unidos y de todo lugar. Y muchos de ellos son conocidos, son amigos, colaboradores, gente con quien trabajé y trabajo. Entonces me da mucho gusto estar aquí y bueno, y vamos, voy a compartir la pantalla y arrancar. Déjame ver aquí. ¿Sí? ¿Lo tengo? ¿Sí? ¿Tengo la pantalla? Perfecto, perfecto, doctor. Adelante. Ok, bueno, de nuevo, un gustazo estar aquí y vamos a hablar de avances en acuicultura offshore, ¿no? De peces marinos en las Américas y el Caribe. Vamos a tratar de ver todos los pasos del laboratorio de mercado, los progresos que tenemos y también los challenges, ¿no? Los avances, pero también los challenges, los desafíos que tenemos adelante. Entonces, bueno, no voy a perder tiempo con ustedes, son todo, la audiencia es de alto nivel, educada, gente que trabaja con acuacultura y pesca. Ni vamos a perder tiempo en estadísticas. Todos sabemos que de la producción y demanda de pescados, y en síntesis, lo que sabemos que la FAO, esto ya está más que conocido, que será necesario producir 20 millones de toneladas de pescado. Esto en 5 años, o sea, en 4 años. Esto es corto plazo. Y 30, 40 millones de toneladas para alimentar la población mundial en 9 billones de personas en las próximas 3 décadas. Ya sabemos que las pesquerías están exhaustas, entonces no queda otra. Esto es sencillo, es inevitable. La necesidad de la expansión de la acuacultura es una realidad reconocida por todos. La cuestión es cómo vamos a hacer, dónde. Esto tiene que funcionar técnicamente, pero también desde el punto de vista social, económico, etc. Es complejo. Y vamos a tratar de ver algunas cosas, algunas piezas de este engranaje. ¿Vamos a usar tecnología tradicional o nueva, innovadora? Bueno, hay espacio para todo, depende de dónde estamos. ¿Vamos a hacerlo en tierra, recirculación o en mar abierto, áreas oceánicas? También hay espacio para todos. Aunque, si pensamos en 30, 40 millones de toneladas, no puede ser el recurso de tierra. Tenemos que ir al mar abierto, porque no es posible hacerlo en los recursos de tierra. O hay espacio, hay mucha competencia por eso. Entonces, ¿pero dónde vamos a hacer? ¿En qué países? También hay formas de hacerse en cualquier país. Hay oportunidades y potenciales y desafíos en todos los países. Entonces, lo que tenemos que contar todos aquí, académicos, investigación, gobierno, industria, y hay representantes de todos los sectores en esta charla, es que tenemos que llevar en serio la ciencia, la tecnología, entrenamiento de personal calificado a todos los niveles. Estos son elementos clave para mejorar la eficiencia ecológica y económica de las operaciones para que desarrollemos una industria sostenible de beneficios económicos y sociales. Esto, en realidad, es nuestra responsabilidad, de los que estamos aquí atendiendo a esto. La cosa es compleja, la máquina es, todos sabemos también, ustedes que trabajan en el sector saben las complejidades de acuacultura. Es un, es súper complejo y sabemos que cada sector, este engranaje para funcionar, hay varios sectores, ¿no?, en cada uno de esos, los alevinos, el laboratorio, engorde, producción, todo esto, cada pieza de esta engrenaje tiene que funcionar y todo el piñón no solo tiene que funcionar, pero los piñones, ¿no?, y los dientes de este engrenaje tienen que estar perfectamente ajustados. O sea, esto es como una orquesta que tiene que, cada uno tiene que hacer, tocar bien su instrumento y, más que todo, afinado con todos. Esto también sabemos. Entonces, moviendo adelante. Entonces, cuando pensamos, bueno, hay nicho, hay producción de nicho, podemos hacer RAS, podemos hacer en tierra. Me gusta un sistema de tierra, he visto muchos que funcionan, online raceways y también RAS, pero son nicho.
São coisas que podemos produzir a um certo nível, se pode ganhar plata, pero, de novo, para produzir massivamente, que não queremos, 30 milhões de metric tons, deveremos ir ao mar, isto não há outro, está reconhecido, e por isso estamos aqui. Aunque, bueno, o primeiro desafio que veo é que temos ciclones, não, e tormentas. Pero les comento una cosa, este mapa parece muy asustador, pero al final me acuerdo que estaba en Kagoshima, Japón, dando una charla y les enseñé este mapa desesperado. Mira cómo estamos, qué mal estamos. Y ahí me pregunto, pero doctor, ¿cuántos huracanes hay, por ejemplo, en las Bahamas todos los años? Yo le digo, mira, uno, dos. Y ellos me dijeron, mira, aquí hay 30 tufones todos los años y nosotros producimos en aula. O sea, hay formas de hacerlo. Y como podem acompanhar aqui, obviamente, bueno, hoje vamos enfocar-nos um pouco em Venezuela, Colômbia e áreas que estão efetivamente protegidas de las tormentas. E isto é um tremendo asset, por assim dizer. Não? Mira, a coisa está desenvolvendo tão rapidamente que conceitos e tecnologias considerados avançadíssimos há 10 anos ou 5 anos já são coisas do passado. Já estão vistos como obsoletos e se estão reemplaçando por novos sistemas. Este é um deles. É algo espetacular, pero já está ultrapassado. Já a companhia que trabalhamos juntos já está avançando com outros modelos mais práticos. Mira, tudo começa no laboratório, não? Ou seja, temos aqui, vou usar como modelo nosso laboratório, nosso Hatchery, porque somos uma incubadora de tecnologia e hemos tenido êxito com a parte de ciência, que há ciência por detrás de tudo o que hicimos, e isto é que nos garantiza o êxito. Também com investigação e desenvolvimento, transferência de tecnologia e treinamento. De novo, muitos de vocês nos conhecem, somos colaboradores e amigos de muitos, muitos são treinaram com nós, até hoje colaboramos. Vocês sabem que nós somos conhecidos por resultados comprovados. Isto não é tudo e graças muito a vocês que colaboram, que vão, cargam a torcha, não a torcha. Este são fotos do laboratório. Temos Global Gap Certification, somos o único no mundo, o primeiro e o único de investigação e desenvolvimento de acadêmico que temos esse certificado. Desenvolvemos tecnologia de ponta e, bueno, ou seja, bajo minha direção é sempre inovação, sempre tratando de inovar componentes fortes de investigação, de treinamento e considerando-se a gente, o people run, dice, todo tenho confiança integral. Já graduamos e treinamos mais de 150 profissionais no campo, que estão, muitos de vocês estão atendendo esta charla e que estão liderando o campo, não? E nossa network, isto é o que nos dá, nosso grande, our best asset is our network, ou seja, a network de gente que temos por todo o mundo, que ganhamos e intercambiamos muita informação, aprendemos e seguimos ensinando um pouco também, quando podemos. Assim que muito contento, com muito orgulho por todo, e a ver se cambio aqui. Sim, sí, mira, quando falamos dos Estados Unidos, mas também falamos de Venezuela agora, não? Mira, a quantidade de plataformas, de oil rigs, não? De plataformas de petróleo, de gases que existem nos Estados Unidos. Mirem este slide. Ou seja, há miles e miles. Uma vez sobrevolamos de helicóptero esta área, à noite parecia Manhattan, New York City, de tanta luz. Ou seja, há miles. É este ano que estou falando, que estivemos por allá. Haviam 117 que estavam sendo abandonadas este ano. 117 que não estavam produzindo. Ou seja, Venezuela também tem muita infraestrutura, que isso é algo que se poderia ver. Ojo, já estivemos em Venezuela, hicimos estudos, vou falar disso em um rato. Estamos mais ou menos ao tanto do potencial de Venezuela. Agora, mira, há muitas oportunidades, não vamos perder tempo nisto, porque não é para isso que estamos aqui. Mas há muita gente capitalizando em destruir esta plataforma. Imagina, um negócio de 90 bilhões de dólares nos próximos 10 anos só para destruir esta plataforma. De repente, se busca algum aí que tenha potencial. Vamos falar sobre isso um pouquinho mais adiante.
Sim, isto como digo mesmo, este conceptual design, este conceito aqui que estão vendo vocês, tem 20 anos. Nós fizemos há 20 anos atrás com Petrobras de Brasil, e não sei o que está passando aqui, pero nunca arrancou. Agora estamos de novo conversando com outra. Porque o problema de uma plataforma é que a inversão é altíssima, ou seja, não se pode. Se estamos falando de uma liability de 10 milhões anuais, uma operação de aquacultura aí não pode funcionar. Pero, se a companhia que quer fazer o projeto a lo grande tem plataformas, opera plataformas, e este já está em seu custo, então aí a coisa funciona. Você pode meter um laboratório, temos tecnologia para isso, podemos ter um laboratório aí com operações, com as aulas ao redor, e todo automatizado, operar isto como se fosse uma plataforma com docenas de aulas, tem que ser a lo grande. Então, não é que estamos, temos que aterrizar, pero também temos que ter visão. E esta é uma das visões. A outra é com wind farms, não? Que também é um potencial tremendo, já tem os permissos, a plataforma tem permisso, os wind farms têm permisso. Esta gente grande, companhias grandes que têm plata, necessitam mitigação. Não sei, vocês me digam, pero de repente por aí há algo para o futuro. Bueno, como le dije, todo empieza en el laboratorio. Tenemos que desarrollar tecnología de producción con ciclo completo. Tenemos que hacer el desove, la producción. Trabajamos con muchas especies y trabajamos con muchos de ustedes de manos dadas. Por ahí vamos. Aquí están algunas de las especies con las cuales trabajamos a diferentes niveles de factibilidad, algunas comerciales, otras pocas experimentales y otras ya con tecnología en mano. Pero ustedes que conocen peces saben lo que estamos hablando aquí. Estamos hablando de meros, de dorados, de cobia, de jurel, de loceriola, ¿no? De pámpano, de lenguado, que es campeón, de los pargos, hay varios, y hasta de los atunes. Estamos ahí. Estas son especies que nos van muy bien. El red snapper estamos saliendo muy bien estos últimos 2 años aquí en la universidad. Ya producimos, alevinos. Já se ha engordado, já chegado ao mercado, estamos vendendo peces de plate size, não? De 400, 500 gramas, há muito interesse. Nós estamos em uma campanha forte para o mercado norte-americano para que empiecem a consumir plate size fish, não? Pero isso não é necessário para nossos países latino-americanos, porque sabemos que é o que nos gusta. E estas espécies estamos trabalhando, estas estamos começando, pero sim. Há grandes chances de sucesso, porque já se ha hecho, e temos colaboração com Leonardo Ibarra, de México, que já ha hecho isso, já produziu. Aqui temos reprodutores. Ojalá isso saia. Isto já lo hicimos no ano passado, pero perdió força. Não é uma espécie, é um cabeçom, sei que é muito bueno. Se obra em Brasil, em Venezuela, lo tiene. Pode ser, pero el Red Snapper me parece melhor. E esta espécie, o Pacific Red Snapper, Luchans Gutapos, estamos produzindo em Costa Rica, Marteca, e vendendo todo o que produz. Aqui um parênteses, esta é a galeria de los difíceis. Estamos trabalhando, a gente de Seiner, Seniaco, do governo de Colômbia, estão fortes com o mero guaso, uma espécie extraordinária, um potencial incrível. Eles han tenido já bastante êxito, cerraram o ciclo com F1, F2. Les doy muito crédito, tenho o honor de trabalhar com eles, de apoiá-los quando pueda, e por uma espécie muito difícil. Vamos chegar, se insiste, vamos chegar, porque estamos aprendendo a cada dia. O hogfish, que é o capitão, não sei como se chama em Porto Rico, é capitão, tremenda espécie, um potencial bestial, pero dificilíssimo. Ou seja, hasta agora não tivemos nenhum êxito com ele, poderia ser, pero não sei, don't go there. Lo siento, pero... E aqui esta foto nós sacamos ayer. Estamos trabalhando fortíssimo com o Nassau Group, tratando de desovar e extraindo esperma, sendo desove assistido, extrusão, nos está dando muito trabalho esta espécie. Sabemos que com o tempo, em 5, 6, 7, 10 anos, vão desovar. Já nossa colega Cláudia Kerber e Pedro, em Brasil, têm um projeto de seguindo adelante, são amigos, colaboradores. Sabemos que funciona, na Ásia lo hacen, pero temos que, o relógio, temos que poner o engrenagem a funcionar, ou seja, é timing. E há que se poderia ser híbrido, pero se há que coletar esperma, inicialmente temos que pensar em extrusão, é melhor. Ayer quase tivemos esse, pero perdemos a ventana.
Estamos, pero vamos aí, vamos chegar aí. Ao final do dia, temos que desenvolver a produção de alevino de peixe marinho de alta qualidade e valor de mercado para que a indústria possa arrancar. Aqui temos alguns exemplos, não? De red snapper, de cobia, até de dourado, se pode fazer, de la seriola. E há que ver a espécie que tem em mercado e elegir. Não quero perder tempo nisto, em lo que está passando nos Estados Unidos. Sabemos que, como se disse, a aguja se moveu. Se começou a executive orders que estão promovendo a aquacultura, ela não está por detrás, há um montão de coisas. Estamos nisto há 20 anos. Vocês estão vendo aqui abaixo na foto, no Senado norte-americano, isto há 18 anos. E seguimos igual. Há que fazer lobby, lobby não é forte, então passamos por isto. Não? Há projetos, iniciativas, o Velela Project, aqui em La Florida, e estamos involucrados na parte de produção de alevino, para o mais que todo do meio ambiente. Esta é uma das possibilidades, se está aplicando para permissos, mas ainda não está aí. Há outra iniciativa, não? Na costa oeste, no Pacífico, em Southern California. E o processo é largo, longo, pero se chama Pacific Ocean Aquafarm. Quizás, em realidade, ao final, resumindo, são projetos pioneiros de alto perfil, estão atraindo atenção, estão em periódico todos os dias, etc. Todos falam muito neste, mas ao final do dia é um showcase, estamos apoiando a gente nossa aí trabalhando firme por detrás, a gente de Hub SeaWorld, temos Federico Rotman, temos Yoli agora trabalhando, Yoli Buchala já. Ou seja, nós estamos apoiando com todo, mas ao final do dia, senhores. Aí. Bueno, esta foto eu saquei aí, imagina. Bueno, como sabemos, houve eleições. A aguja se moveu, mas houve eleições presidenciais e não vamos falar de política aqui, sinceramente, mas já sabes que quando entra outro partido, tudo pode cambiar. Não sabemos de onde vamos chegar. Agora, os inversionistas são muito vivos. Eles sim sabem, isso reconhecem e buscam alternativas. E aí, ou seja, ao final do dia, há uma só operação offshore de aquacultura de peixes marinhos de alto valor comercial nos Estados Unidos, que é Blue Ocean Mariculture em Kona, Hawaii. Estive allá por coincidência a semana passada e vamos falar um pouquinho dela depois. Agora, bueno, aterrizando, não? Já estivemos em Venezuela com muito prazer. Trabalhamos aí há 10 anos, imagina, meu colega José Rivera, que é um experto nesta parte de oceanografia, de site selection. Estivemos aí, trabalhamos com esta companhia, buscamos lugares, exercimos perfis, trabalhamos, tendemos reportes, buscamos uma zona em Chuspe e aqui lá ubicamos, aonde temos, óbvio que há que revisar tudo isso, mas buscamos logística, infraestrutura, correntes, ventos. E ao final do dia, senhores, sinceramente, já havia uma aula aqui ubicada nesta área. Visitamos, como podem ver, é uma área boníssima. Agora, há que revisar todos os conceitos e tudo está se movendo muito rápido. Então, buscando, sem entrar em detalhe, uma avaliação macro, não? E óbvio que elas, onde estão, já se está fazendo este tipo de aquacultura em México, em Panamá e Costa Rica, não? Pero nesta área que estamos enfocando hoje, e lá, essa área da Península de Guajira, em Colômbia, também apresenta muito potencial. E toda esta área aqui de Venezuela, e este ABC, não? De Aruba, Bonaire, Curaçao, esta área aqui é um potencial extraordinário. Porque quando falamos de offshore aquaculture, ojo, porque não é que tenha que ser muito lejos da costa. Lo que sim tem que ter é alta energia. Alta energia é definida como boa profundidade, boas correntes. Venezuela tem muito boas profundidades em áreas protegidas, cerca da costa, com boas correntes. Ou seja, está esperando para desenvolver-se. Bueno, seguindo adelante, agora vamos buscar o que se está fazendo em termos de offshore aquaculture. Não? Vamos ver aqui, Open Blue, exemplo de Panamá, estamos falando das tecnologias
pelas tecnologias mais avançadas do mundo. Aqui está, quizás, a granja de peixes marinhos offshore mais avançada do mundo, porque aí está a granja. No Cerete, 22 jaulas produzindo cobia, excelente tecnologia do huevo hacia o mercado. Este é o que se vê, este peixe nunca vê a mesma água duas vezes, os cobias. Aí as jaulas, quando subem, se vê isso. Este é o que se vê adentro. E, bueno, se já as tecnologias estão evoluindo muito, as próprias companhias tocando este projeto, estas operações, já estão também voltando-se a tecnologias mais interessantes, por assim dizer. E vamos falar de isto em um rato. Também temos Earth Ocean Farms em Califórnia, não? Em Southern California, La Paz, Baja California. Também nascendo um trabalho extraordinário com o Huachinango e também com a Totoaba. Agora, estas jaulas, por exemplo, aún lo operam, pero já se está buscando outro tipo de jaula, que são estas, que inova-se. E a todos nos demos conta que é mais fácil operar-se na superfície. Então, são jaulas robustas de superfície que se pode operar, pero en el caso de una tormenta, algo fuerte, sí se pueden bajarlas y sumergirlas, ¿no? Entonces la tecnología está avanzando muy rápido, ya hay para los países que sufren con tormentas. Ellos producen también en otra compañía, el Cabo Campeche, también la Seriola Ribollana, que es el Campeche, el mismo que se produce en Hawái, y el mismo que, esto es el mismo... De Ecuador, ou seja, é o Huayaipe do Ecuador, que aí, em los anos 90, nós cerramos o ciclo, produzimos e vendemos alguma produção a Califórnia. Blue Ocean Mariculture, onde estuve na semana passada, é parte de nosso de Cuna del Mar, que é uma companhia que tem uma umbrella muito grande, não? De várias companhias produzindo. Tem operações também extraordinárias, tem laboratório, tem tudo isso. É uma coisa... Aqui vocês veem que o que quero dizer, estas jaulas, bueno, aqui se está, este é da granja, não? Tem 6 jaulas, estão expandindo, pero miren, o laboratório está cerca, ou seja, não é que estas jaulas estão, em realidade, do puerto, do muelle, estão a 14 milhas, se não me equivoco, algo assim, pero estão a meia milha da costa. Ou seja, por exemplo, em Venezuela, há laboratórios em áreas que tu podes manejar estas jaulas a meia milha da costa. Ou seja, de novo, é energia. A espécie é extraordinária. E só para que vejam, porque depois salimos com nossos ex-estudantes profissionais que estão tocando isto. Mira, este é o produto, o campache, que está sendo produzido. E este é o que vino de Japão, o hamachi. É noite e dia. Não há comparação. Isto é 10 a 0. Este hamachi que nos mandam de Japão já vem depois de congelado, já vem. Não, não deviam nem estar vendendo. Este é do dia, fresco do dia. Mas não vamos por aí, porque, de novo, em nosso mercado, o que vamos buscar aí, em nossos países, bueno, não é certo, porque há muitos de Brasil aqui, sabemos que o mercado brasileiro de São Paulo, por exemplo, é extraordinário. O mercado de São Paulo é mais forte que o mercado de Tóquio, em Japão, e não está sendo explotado a sushi sashimi aqui. Não sei por quê. Mas depois vamos ver, porque há muitos colegas brasileiros aqui. Martec também, Martec Costa Rica, que é algo que também nos metemos por aí, estamos com eles, até hoje trabalhamos com eles. Tem 14 jaulas produzindo entre 700 e 1000 toneladas ao ano. Aí não há tormentas em Costa Rica, assim que se pode operar jaulas de superfície. Isso seria um bom modelo para Costa Rica, para Colômbia e para Venezuela, por exemplo. Então, o que já sabemos aqui é que sim, estamos em full ciclo. Se pode produzir do mercado, do laboratório, a ser mercado de várias espécies de peixes. Ou seja, Panamá, Costa Rica, México, Hawaii. Quem vai entrar agora vai ter a vantagem de capitalizar em tudo isso que já se fez. Ou seja, vai, como se diz em inglês, you hit the ground running, as paracaídas quando vêm. Me gusta esta analogia, porque tu já aterrizas volando, caminhando. E creio que por aí vamos, não há que começar del zero, ao revés.
E com as experiências, já hicimos muitos equívocos, muitos erros, e já metemos na pata tantas vezes que aprendemos. Creio que se vamos arrancar hoje, já vamos saber o que não fazer e o que fazer de forma correta. Agora, ojo, porque as logísticas são bestiais de operações em alta mar. Todo é complicado. Sembra, alimentação, remoção de mortalidade, inspeção de malha, cabos, fornecedores, todo o que está aí, todo é uma faena. Então, você tem que buscar tecnologias que são mais simplificadas. Se podemos, por exemplo, a tecnologia de salmão, que está super desenvolvida, se podemos utilizar, capitalizar em tudo o que se sabe do salmão, e operar de forma similar, isso seria extraordinário. O harvest se melhorou muito antes, na foto da esquerda aqui, vamos ver. Aqui metíamos um tubo e lo alávamos. Era muito difícil, mas muito complicado. Agora não. Agora, isto também são fotos de há dias que estava em Hawaii. Agora não. Agora se alimenta o peixe aqui. Este é um harvesting net. Se levanta esta net, os peixes estão aqui, se empurram ao mercado, ao barco. Não? Há problemas, obviamente, se está usando copper alloy metal, ou seja, de copper, né, de cobre, para evitar o biofouling, o open blue já utiliza. Mas são problemas. E este problema não é tão sério quando operamos com rola de superfície, porque câmbias la malha. Chegas aí, câmbias la malha toda, aí métodos de tecnologia. Bom, avançando, não? Os desafios importantes. Temos que simplificar o entorno regulatório, o processo de permissos, e ojalá, bueno, Venezuela, Colômbia, seja mais sencillo que aqui nos Estados Unidos. Temos, obviamente, que compreender e dominar o mercado, not the other way around, ou seja, do mercado, por exemplo, o Pargo está aí, em Puerto Rico, estamos trabalhando com um grupo de Puerto Rico muito competente, estamos muito entusiasmados, o Pargo Rojo. Aí já tem o mercado está aí, então vamos trabalhar de aí para trás. Bueno, e aí é produção que sabemos como fazer, então este projeto tem muitas chances de êxito. Bueno, as tecnologias disponíveis são adequadas para operações tradicionais, ojo, mas aún limitam a optimização se vamos trabalhar com este tipo de operação que vocês estão vendo aqui, são avançadíssimas. Então, a logística é muito mais complexa, mas se pode fazer em áreas que sejam de alta energia, grande profundidade, boa circulação, cerca da costa. E aí é um gol de meia cancha, como dizem os termos. Bueno, fatores claves, aqui está. Bueno, Fish Welfare, vamos ter na próxima charla, na seguinte, o seminário vai ser embasado nessa. Todos sabemos disso, que, ou seja, nós não vamos atirar, disparar em nosso próprio pé, não? Sabemos que nossa atividade se encontra em produzir um produto de alta qualidade, da forma mais econômica possível. Senão, não há negócio. Então, mas o bem-estar do animal é importantíssimo para a sustentabilidade. Nem vamos falar muito disso, porque todos sabemos, é óbvio. Então, tens que ter um bom meio ambiente para que tenhas um produto de qualidade. E também a viabilidade da operação depende disso. Se tens um bom produto, podes vender. Mas as companhias estão certificando-se com BAP, com Global Gap, com tudo isso. Em realidade, Blue Ocean Mariculture foi a primeira granja de peixes marinhos no mundo a estar certificada com o Aquaculture Stewardship Council. E os consumidores, sabemos, estão dispostos a pagar preços superiores por produtos de qualidade, que produzem de maneira sustentável. Essas são as coisas óbvias que todos nós outros que estamos neste campo, e em qualquer nível de acadêmica, de produção, sabemos. Não? A percepção do consumidor é muito importante. E os fatores que devem ser analisados e resueltos também na parte de automação. Se vamos desenvolver isso em larga escala, e se vamos ter 50 jaulas para produzir os milhões de toneladas que se está pensando em produzir, temos que automatizar os sistemas, como é que já a indústria salmoneira já o tem. E aún não temos isso. Se está desenvolvendo muitíssimo, e Nova Cia está trabalhando duro em câmeras, sensores, telemetry, e há muito que você pode aproveitar também na indústria salmoneira,
E não errou. Há desafios, não vamos nos quedar em detalhes aqui, pero há muita atividade de buços, muito trabalho manual, e nisto temos que optimizar isto. Então, considerando-se todo isto, as operações offshore, assim, pioneiras que estão lá, aún sigue sendo desafio a factibilidade econômica. São pioneiros e há custo a pagar, pero estando aí adelante, nós seguimos beneficiando-nos de toda esta inovação. Eu digo coletivamente porque também, como lhe digo, depende de todos nós. Vamos, há grande otimismo porque há progresso recente. Bueno, here's the where's the buck stops, como dizem. Aqui é que para el bus ou el toro. Porque a alimentação é 60, 70% do custo, pode ser, e aún não temos dietas especializadas. Temos grupo forte de nutrição, aqui está o Dr. Jorge Arturo, colombiano, temos a Julio e vários de nosso grupo nos enfocando em melhorar as coisas, em estudar digestibilidade de ingredientes utilizados para as espécies que você está cultivando. E nisso estamos, pero aún não chegamos as conversões aún são altas, as dietas aún são caras, é possível hacerse manufacturar, como se diz, localmente, com boas formulações. Há que buscar. O que temos aí aún não é ideal, e como é um aspecto tão importante, e temos que enfocar nisso, e nisso estamos. Como lhe digo, temos grupo forte de nutrição enfocado nestes estudos. A temática de alimentação é bestial. Podemos quedarnos aqui todo o dia, mas, además de todo, e as condições ambientais, claro, devem ser favoráveis, o oxígeno disuelto é mais importante que o alimento para a conversão, porque senão os peixes comem e terminam excretando a proteína, em amônia, se não tens oxigênio suficiente. Temos que seguir modelos que funcionam e usar, ou seja, copiar o que funciona. Temos que ter jaulas de superfície robustas e que sim se podem unir, e já há este tipo de tecnologia disponível. Tanto aqui nos Estados Unidos, como em Nova Cia, Chile também está sendo algumas, e deve haver outros também. Há oportunidades tremendas aí. E a calibração, a qualificação do personal, porque os ajustes, e se haces uma diferença de 5% em la conversão, é make it or break, ou ganas plata ou pierdes plata. E também há problemas quando há que escupir os pellets em áreas de profundidade, tem que mandar com água, e vai com uma violência incrível, e muitos se perde muito também. Estes são detalhes que não temos tempo de dedicarmos a ver onde estamos. A temática econômica, creio que já falamos, ou seja, sigue sendo esquiva, elusiva, porque os custos de operação aún são demasiado altos. E as granjas devem escalar verticalmente para ser rentáveis. Então, essa é a boa notícia. Já se ha hecho tanto nos últimos 20 anos ou mais, que o piloteamento já está comprovado. Ou seja, o escalonamento está em caminho. E nisto estamos. Agora, escalar arriba, ojo, porque é complicado. A economia de escala solamente funciona quando os projetos piloto de demonstração funcionam sem problemas, sem molestia. Por isso, se há problemas e escalonamos, os problemas se vão exacerbar. Muitos creem que, não, aqui temos problemita, mas vamos expandir e isto se arregla por si mesmo. Não. Há que enfocar-se aí e fazer a energia. Pero, como te digo, se pode capitalizar em tudo que já se ha hecho coletivamente, inclusive por muita gente que está na tendência. A sustentabilidade medioambiental, muito importante, pero les digo uma coisa, já está, de novo, em ambientes de alta energia, com boa circulação, em boa profundidade, já lo hicimos. Coletamos dados há mais de 20 anos, já temos evidência de que isto é o menor de los problemas. Nosso problema
Não é mais a factibilidade ambiental e tecnológica, mas o problema é a factibilidade econômica. É aí que estamos. E isso que a gente tem que despertar. Porque creem, o permisso, você vai poluir e não há tecnologia. Ai, não vai poluir e há que fazê-lo, tem que ter permissos. Desculpa que eu me pongo um pouco por isto, porque a gente insiste. O que temos que trabalhar é a factibilidade econômica. Das granjas, mientras hablo, vocês provavelmente já leram o que está aqui, porque é redundante. Mas temos evidência, temos dados de mais de 20 anos de coletar, primeiro em granjas pequenas, então o argumento é que é um projeto de demonstração, é muito pequeno. Não, 22 jaulas sembradas em Panamá, trabalhamos aí por 2, 3 anos e até hoje se coleta samples, não, da coluna de água e todo. E aí está tudo que está escrito aqui, é verdade, não há acumulação. E, deixa-me dizer, you don't have to take my word for it. Publicamos, Aaron Welch, um dos nossos estudantes de PhD, que, além de ter uma maestria e um PhD em aquacultura, é um advogado. Ou seja, aí é um trabalho extraordinário. Publicamos, e este paper está aí, demonstra com dados, com tudo, que não há. Claro que, como qualquer atividade, vai haver um footprint, como chamamos, um environmental impact, mas é baixíssimo comparado com qualquer outra coisa. Este foi o paper, top downloaded paper, em los últimos 2 anos. Então, isso nos llena de orgulho, porque, de novo, ojalá as organizações, as instituições de permisso e de permissologia e toda a gente do meio ambiente estejam também downloading e reading a informação disponível, porque, ao final do dia, está aí. Bueno, deixamos as perguntas para o final. Né? Estamos a caminho, vamos ver. Mira, aqui temos, podemos fazer estudos, se há preocupação com respeito a opa, que houve aqui. Se há alguma preocupação com respeito a, por exemplo, se a jaula, ou se há muita corrente, há muita ola. Este tanque é um tanque de huracanes, ou seja, que aqui está em nossa universidade, disponível para trabalhar. Podemos fazer provas, testes. O que estão vendo aí vocês é um class 5, um huracão de classe 5. Ou seja, well, não estou dizendo que devemos meter jaulas aí, mas ao final do dia se pode comprovar que se vamos meter uma granja em algum lugar, podemos ver isto. Mira, a coisa está se movendo já a parte de automação, como lhe disse. Então, o futuro está aí e temos que pensar nisto, porque assim aí é onde vamos. Fazer todo o trabalho manual diariamente é muito custoso. Já a Cermaq, uma companhia muito grande, salmoneira, já está falando com ele, e-farm, não? E Inovaci, uma companhia com quem trabalhamos em colaboração, também tem esse protótipo, já está testado, já está aprovado, aí está, vem, é uma maravilha. Você pode sumergir, se necessário, mas se opera desde a superfície, tem uma boa capacidade de volume. Tem um feeder aqui que pode suportar alimentar autonomamente 16 jaulas. Ou seja, se está caminhando nesta direção. E já há provas, já se pode contar com isto, não? Todo tende à optimização, como vemos aqui. Não, parece que são para 12 o artigo feed system este. Já está ativo, Open Blue Sea Farms está provando. Ou seja, é como eu digo, qualquer que empece isto agora, seja offshore, seja land-based, seja em recirculação. Digo isto porque, por exemplo, penso que há brasileiros, colegas e amigos brasileiros aqui, e não compreendo porque não há, por exemplo, na granja de lenguado cerca de São Paulo, de lenguado japonês. Mas isto não é offshore. Vamos nos mantenermos nesta parte de offshore. E, bueno, nós também estamos trabalhando com Artificial Intelligence, não? Com Machine Learning. Um de nossos estudantes de PhD está enfocando-se nisto, porque, ao final do dia, como é que vai fazer um conteúdo, como é que vai estimar a biomassa.
Entonces, bueno, en conclusión, estamos llegando a las conclusiones. Qué bueno. Estamos todos de acuerdo. Esto es una cosa que no va a haber duda. Nadie tiene el gobierno, las actividades de no gubernamentales. Todos están on board. Que sí, la expansión de la acuacultura offshore es inevitable. Hay oportunidades múltiples y diversas, pero también desafíos extraordinarios, pero los cuales sí podemos superar. Hay nuevas tecnologías, y algunas en desarrollo y muchas ya disponibles. Si seleccionamos un medio ambiente de alta energía, tenemos cierto nivel de automación, de eficiencia ecológica, económica, no veo cómo esto no va a funcionar. Ya dijo, esto está siendo encaminado, ya se está desarrollando, produciendo peces en alta mar, Ecuador también, vi que mi colega y amigo Samir Curia está también conectado, trabajamos con ellos, con Ocean Farm, y bueno, ya se está haciendo esto. Mencioné Venezuela, y ABC ahí, las islas, mencioné Colombia, Guajira, mencioné la costa oeste de Puerto Rico, porque estamos con ellos, estamos colaborando con ellos. Bueno, con Venezuela hace 10 años que no colaboramos, pero ojalá arranquemos de nuevo. Todos los indicadores, todos apuntan a prospectos muy favorables. Y, again, en áreas de alta energía, yo creo que los prospectos son muy favorables y... Hay otras islas del Caribe también, pero las tormentas tropicales podrían presentar algunos problemas y son potencialmente problemáticas. Y hay otros países, como mencioné, que ya se está produciendo eso. No hay que reinventar la rueda. O sea, vamos y vemos lo que está pasando ahí en México, bueno, en Hawái, México, en Panamá, en Ecuador también, en Costa Rica, seguro. Toda la producción de Costa Rica de Pargo está vendiendo a Costco. Acá, todas. Si producen 2 veces, 3 veces más, todo absorbido por el mercado. Espera, ahora al final. Y ahí, bueno, con esto, ¿no? Muchas gracias y estamos abiertos al debate, a preguntas y les agradezco por la oportunidad. Muchas gracias. Muchísimas gracias, doctor Benetti. Excelente presentación. Vamos a pasar entonces a las preguntas y respuestas. Durante su presentación, varias personas colocaron sus preguntas en el chat, entonces voy a ir abordando una por una para llevar un orden, ¿no? Sí. El señor Samir Curi pregunta, ¿cuál es la diferencia entre el mero Guama y el Naso Grouper en términos de cultivo? Buena pregunta. Ambos son complicados, pero hay que desarrollar la receta. Nuestros colegas de Cartagena están adelantadísimos, son los únicos que ya lograron esto. Bueno, en México también se ha hecho algún trabajo preliminar y nosotros seguimos trabajando fuerte y los brasileños también. Lo que tenemos que buscar, va a llegar un momento que estos animales pueden estar desovando naturalmente y, por ejemplo, en el caso de Brasil, de Claudia Kerber, 50 kilos de huevos fertilizados. Estamos hablando de más de 1 billón de huevos naturales. Ahora, el desove asistido, extruido, es más favorable porque puedes elegir los reproductores. Los meros, por ejemplo, si extrae el esperma, que puede ser mantenido en refrigerio por varios días. Y cuando las hembras están listas, se puede hacer la extrusión y mezclar. Esto funciona. Funciona en Asia, lo hacen híbridos también. Nosotros vamos llegar ahí. Es cuestión de seguir adelantando. Ahora, no es fácil. Estas especies son un desafío aún para nosotros. Pero, de nuevo, te adelanto que vamos a tener el esperma preservado y vamos a saber exactamente el tiempo de cuando llegar y extruir las hembras. Porque cuando las pusimos juntos, las hembras pueden matar una a la otra o el macho puede matar a la hembra. La interacción social entre los meros es muy compleja. Es beyond our understanding. Samir, no sé si contesté tu pregunta. Muy bien. La siguiente pregunta es un poco más sobre identificación.
Alguien comenta que la fotografía del Pacific Red Snapper, que identifica como Lujanus gutatus, que puso al principio de su presentación, que si es en realidad Lujanus Perú. No creo. No creo, sí. Estoy trabajando. Podría ser un equipo, pero no creo, porque estamos trabajando con este animal hace 15 años. Entonces, podría ser. El Luchanos Perú sería el huachinango, ¿no? Y el huachinango, tenemos huachinango, bueno, tenemos. Los mexicanos lo están produciendo también, pero bueno, podría haber un equívoco ahí. También el señor Samuel Curi pregunta, ¿qué especie se está manejando con el proyecto de Velela? Sí, el huayaype, el viejo huayaype, que lo llamo campache, sería una riboliana. Es este. Okay. ¿Y cómo le va comercialmente a Blue Ocean Kona? Mira, Blue Ocean Kona está yendo muy bien en su producción, pero aún como tienes solamente 6 jaulas, tienen que expandir para tornarse económicamente viable. Y hay challenges en el mercado, porque el costo de producción, por ejemplo, de estas jaulas offshore, como es el caso de Panamá y Blue Ocean Mariculture, como el costo de producción es alto, el producto es de altísima calidad, pero cuando llega al mercado, tiene que, para compensar el costo de producción, tienes que vender a un precio alto. Y ahí cuando llegas al mercado, lo que la gente quiere es un pez blanco y vas a competir con otras especies que están ahí, que son peces de menor valor al mercado. Entonces hay issues con el mercado. Muy bien. César Abraham pregunta desde Lima, Perú. Dentro del proceso de investigación de especies nuevas para la maricultura, si la especie que estoy investigando me demora en crecer, por ejemplo, 3 años para llegar a 250 gramos, ¿debo descartarla como especie candidata? Y lo pregunto porque en 3 años es mucho para llegar a 250 gramos y o seguir investigando y mejorar. ¿Cuál es su recomendación? Definitivamente, bótala. No es posible. 250 gramos en 3 años. No. Una especie para ser rentable y viable tiene que llegar a una libra en un año, por lo menos. Por lo menos. Esto es el cutoff. Medio kilo, porque aí já puedes vender. Martec está vendendo snapper de 300, 350, 400, 500 gramos. Ou seja, em 10 meses, quando é red snapper, se pode produzir em 10 meses animais de medio kilo, 600 gramos. Não, essa espécie, não sei que espécie é, mas te olvide. Sim, sí, volviendo a su comentário de que hay que verlo a la inversa del mercado y después los costos de producción, pues realmente es difícil considerarla como una especie potencial. Ok, después Mario Aguirre, que bien conoce, comentaba un poco sobre su famosa fórmula de costos, que todavía la utilizan, y alguien preguntaba si podía compartir esa fórmula de costos. Bueno, sinceramente no tengo esta fórmula de costos, o sea, tenemos que trabajar en un modelo, ¿no? Tenemos modelos básicos, pero hay que añadir todo, el costo de operación, el costo de producción, etcétera, etcétera. Y cuanto más infraestructura y logística uno tiene, menor el costo de inversión y más rápida la recuperación, el break-even point. Por esto digo, si tenemos un oil rig, una plataforma de aceite, de petróleo, sería inviable. ¿Cómo es que vas a invertir y mantener? Pero si la compañía tiene esto y ya está abandonada y tiene la infraestructura y tiene que mantenerlo, esto te gana 3 a 5 años y 20 millones de dólares. Entonces ahí ya la cosa cambia. Metes el laboratorio ahí, empiezas a producir y hay algún retorno. Pero si no tienes nada, es difícil. Arrancar del cero es muy difícil, costoso, oneroso, pero de inversión y tiempo. Un amigo brasilero, Daniel Correa, pregunta que si usted invertiría, ¿no?, en una producción offshore en Brasil en el día de hoy. No,
Si es que no tienen la infraestructura, pero ocurre que sí estamos hablando coincidentemente con un grupo en Brasil que sí opera y tiene plataformas. Conversamos un rato, entonces esta sería la única condición que lo haríamos, es si el grupo te dijo, no, ya tenemos, aquí está, estamos acostumbrados a manejar, a operar plataformas, ahí lo hicimos, pero si no, no lo harías, complicado. O sea, obvio que el potencial de Brasil se habla en esto hace 50 años, pero hay áreas muy buenas por ahí, por abajo, Espírito Santo, Rio, São Paulo, y por ahí para abajo, pero no sería necesariamente offshore, pero tiene sus propios issues. Bien, desde Perú preguntan, ¿cuál sería el tamaño mínimo de producción de Seriola, la Landi, para un proyecto piloto? Yo diría que 100 toneladas sería un buen pilot scale. 100 toneladas al año. Y es totalmente viable. Hay un laboratorio ahí en Brasil de Claudia con el cual colaboramos que está operando muy bien y tiene los meros, ¿no? The local grouper, tiene cobia. Podría ser la Lalande así, de ojos vendados. O sea. ¿Y un proyecto piloto de esa dimensión, aproximadamente, qué costo de inversión se estimaría? Buena pregunta, pero también depende de lo que tienes. Si ya tienes un laboratorio, si tienes una logística, una infraestructura, sería muy reducido. Pero si no, ahí hablamos de. Si no tienes nada, tenemos que construir laboratorio, buscar permisos, área, aulas, esto. Si no tienes nada, es complicado. Las 100 toneladas no serán suficientes, porque estamos hablando de 3 a 5 millones de dólares para tener un chance. Pero esta infraestructura de 3 a 5 millones de dólares podrías aportar como un proyecto de demostración que después puede transformarse en un proyecto de alta producción y de ganancias. Tiene que ser grande. Muy pequeño no va a funcionar. Claro, tendría que incluir la posibilidad de escalarse una vez comprobada la parte piloto, ¿no? Sí, sí, de acuerdo. Bien, alguien pregunta, ¿cuánto es el consumo de energía eléctrica mínimo en el cultivo en alta mar? Buena pregunta, no sé contestarte. Ahora, ¿te acuerdas que no necesitas bombeo, electricidad? O sea, no necesitas nada de esto. O sea, tienes la alta energía, tienes el sistema trabajando para vos. Sí, claro que tienes que ir con los barcos, operar el diésel y todo esto, pero el costo de energía, no tengo este costo, pero cuando vamos a automatizar estas barges, ¿no? Estas, ¿cómo es barge en español? ¿No? Estas barras. Chata, sí, estas barras, esto, hay un costo, pero creo que el costo de energía para una operación offshore lo estimaría como mínimo. Otra pregunta es, ¿la producción de juveniles de peces marinos dependen de muchos productos que son de importación para países latinoamericanos? Por lo tanto, costosos. ¿Consideraría usted alguna estrategia sobre este tema? Sobre los productos sí. Para la generación de juveniles. Sí y no, porque sí, los productos, la mayoría de origen japonesa, que utilizamos también nosotros, são de altíssima qualidade, altíssima tecnologia. São caros, mas se consideras que usas muito pouco, em termos de. O que importa aí é a qualidade da levina, a sobrevivência, tudo que vai ter. Mas se vês do ciclo completo, do hatchery até o mercado de alimentação, o custo de alimentação em laboratório não é nem 5% do total. Então, por el momento, eu tendría confianza en la gente que está operando hace 30, 40, 50 años produciendo alimentos de winning, ¿no? De destete, de desmame, de la más alta calidad. Es lo que sí, es lo que lo utilizamos. Muy bien. Desde Brasil también preguntan, ¿cuál es su opinión sobre el uso de harina de insectos en la alimentación de peces marinos?
Minha opinião é muito favorável, me encanta. Temos um dos estudantes de PhD aqui, Julio Campério, se dedicou a isto, trabalhou com isto, mas ao final do dia chegamos à conclusão de que os volumes que vamos necessitar para a produção comercial são demasiado altos e aún não podem ser suprimidos, ou seja, não podem ser cobertos. Não podem ser cobertos. Então, é uma alternativa excelente, como várias outras, para fish meal e fish oil. Oui. Mas quantidade é um problema. Así es. Una pregunta interesante, más desde el punto de vista ambiental. En caso de la instalación de jaulas en mar abierto, ¿conoce de algún dispositivo que reduzca la interacción de estas jaulas con cetáceos, de tal forma que no se vuelva un conflicto para alguna de las partes? Buena pregunta, pero que yo sepa, sinceramente, no conozco en todas las... Todos os anos que estamos trabalhando isso, não vimos problema com cetáceos. Se acercam os delfines, se acercam aí, mas são amigáveis. Aí cada granja dessa se transforma em um fish aggregating device, não? Se agrega, muda, se torna uma área de muita vida. Então, se há tiburones, há delfines, há muita vida por aí, pero não hemos tenido problema. Que yo sepa, sinceramente, con cetáceos. Muy bien. Preguntan también, ¿cuál es su opinión sobre el snook, el róbalo, para el desarrollo de la maricultura offshore? Sí, el snook, el róbalo, debería estar ahí en la galería de los difíciles. Porque también es un poco complicado. Es factible, ya lo hicimos. Já o hicimos, em México se hace, de novo Ibarra está em audiência, eu mesmo lo he hecho em Equador. O crescimento é bajo, ele cresce bem em estanques, em piscinas de camarão, a baixíssima densidade comendo camarão. Mas se pones em alta densidade, com piensos, não crescem bem, são difíceis de desovar também. Poderia ser que muitos, alguns podem estar de desacordo, mas eu, em meu critério de species selection, don't go there. Muy bien. Otro comentario dice, sabemos que se trata de empresas privadas, pero en estos países donde se ha implementado la maricultura, ¿cuál es el porcentaje aproximado de aporte al país en referencia a la seguridad alimentaria y generación de empleo? Bueno, las preguntas son muy buenas. Open Blue ha transformado un área de Panamá en que no había praticamente nada, era uma área deserta, uma área assim. Hoje em dia, que sei eu, 200, 300 famílias dependem desta companhia. Ou seja, o impacto social que Open Blue se faz de ter ido em esta costa arriba, costa de Panamá, é incrível. É quizás o impacto mais importante, o impacto social de geração de trabalho. Bueno, óbvio que em Hawaii é diferente, a mão de obra é muito mais cara, então há menos empregados, mas ainda assim, ao redor de 50 empregados na isla de Kona. Ou seja, elas, obviamente que as vantagens, os benefícios sociais, econômicos que o desenvolvimento da aquacultura traz, é incrivelmente alto. Vemos o exemplo de Southern Chile, com toda a controvérsia que poderia haver. Aí, a indústria, a partir de Puerto Montt para baixo, quizás a atividade produtiva de maior influência social e econômica de Chile. Assim é. Assim é. Outra pergunta é: quantos quilos se deve produzir como mínimo por metro cúbico para que seja rentável o cultivo de lenguado? Boa pergunta. La gente é viva, ¿eh? La gente sabe. Mira, o lenguado, sí se pode produzir 40 quilos por metro cúbico, e se se pode tranquilo, e é possível, e há que evaluar de novo de onde estás, pero
40 kg por metro cúbico é uma produção absolutamente doable, não que se pode. Eu diria que por aí é 30 kg por metro cúbico é o mínimo e pode chegar a 50. Já chegamos a muito mais que isto aqui mesmo, no nosso laboratório, experimentalmente. Muito bem, creo que não há ok, acaba de entrar uma nova pergunta. Dice, la producción en Panamá, Venezuela no está produciendo, o sea, voy a quedarme con el Panamá nada más. ¿La producción en Panamá tiene destino local o es de exportación o ambas? ¿En qué, a qué razón? ¿Y cuál es la razón? Sí. ¿Es de exportación o es local? Sí, la mayoría es de exportación a los Estados Unidos, porque de novo é um produto de alto valor comercial, porque tem que vender caro para poder compensar o alto custo de produção. E algo se vende localmente, Javier Vizuete, creio que está na tendência, poderia dar-nos uma posição melhor, mas a grande maioria é para exportação. Algo é vendido localmente, digamos 10%, algo assim. Mario está comentando que actualmente se está vendiendo cobia en Open Blue, excelente producto, es caro y casi similar al precio del salmón, vale la pena pagar ese precio. ¿Verdad? Bien, que no hay más más preguntas, así que entró una nueva, ¿cree que la totoaba sería una buena especie para producirse en jaulas marinas? Sim, a Totoaba Earth Ocean Farm está fazendo trabalho extraordinário de produção, de desove e outros lugares também, lá na Universidade Autônoma de México. Ou seja, se a tecnologia está em manos, já em manos, se pode produzir, é um animal que não é difícil, desova, se cultiva, crescimento bestial, na calibre, todo para produzi-lo. Mas é uma espécie que está em red list, há problemas de não se pode comercializar. Está proibida a comercialização a nível nacional e internacional da totoaba para a proteção da espécie que está em vias de extinção. É política a coisa, ou não sei. Não, a mim me parece que o problema é que se lo empiezas a vender, se autoriza a vender, quando começar de novo com a pesqueria de la selvagem, que está em um nível muito baixo. Mas é uma excelente espécie, sim. Como el Red Drum, lo es también. Así es. Ahora, creo que siguen entrando algunas preguntas por acá. Vamos a verificar. Están solicitando una consulta. ¿Conoce usted el mercado de corvinas en el contexto mundial y cuál es la perspectiva de la acuicultura en jaulas? El mercado de la corvina es excelente, porque hay, si miras el mercado de Lima, só o mercado de Lima para a corvina já justificaria produção, porque tem um valor comercial alto e a gente o aprecia. Aqui em Miami, em Southern United States também, a corvina tem um muito bom mercado. Então, o mercado da corvina é bom, a qualidade é boa. Mas em termos de tecnologia, ainda não há um paquete. Uno não pode dizer, sim, sí, aqui, sim, sí, lo tenho. Lo podemos desovar, produzir massivamente. Não, ainda não chegamos aí. Creio que sim, é viável, porque se hace com a totoaba, que é da mesma família, é um ciânido, e também com o tambor rojo, o red drum. Não são espécies difíceis. A corvina, se é factível e tem um bom mercado, seria uma boa espécie para produzir-se. Muito bem. Dentro de sua experiência, Dr. Benetti, se você tuviera que seleccionar a uma especie de las que crece mais rápida, cuya tecnologia já está aprovada comercialmente, qual seria sua especie estrella? Muito difícil. Mas sim, o Red Snapper, o Pargo Rojo, ahorita está muito alto em nossa prioridade. Muitos estão interessados. Já se está fazendo investigação de mercado, ou seja, Los alevinos que producimos, 30 mil, fueron muchos enviados a grow out y algunos lo crecemos nosotros mismos, a una libra y media, 2 libras, y llegaron a restaurantes, a consumidores. Está
una demanda ya extraordinaria. Creo que esto está alto en mí. Pero obviamente que el guayaype, el ceriola riboliana, el campache es buenísimo, la cobre es buenísimo. Una vez esto, estas especies se reduzca el problema de o sea, la producción incrementando, el precio de producción baja y el precio se torna más competitivo en el mercado. Y el lenguado japonés definitivamente para sistemas de tierra. Los sistemas de tierra tienen mucho potencial también, ¿no? De estos inline raceways, si la especie es nativa, puedes, ahí, pues, se puede producir Colombia, Venezuela, lo que sea. Pero para el lenguado japonés tendría que ser RAS, porque es una especie que no es nativa. Pero el lenguado japonés que tenemos es una especie, es como pollo. Es una especie domesticada. No es comparable con los... Trabajamos con otras especies de lenguado que son más complicadas, más... El crecimiento es más lento, difícil. Este animal es como pollo. La tecnología está dominada. Excelente. Alguien pregunta, en el laboratorio que usted dirige ahí en la Universidad de Miami, ¿hay oportunidad para jóvenes latinos que quieran hacer pasantías? Sí, señor, sí. Definitivamente. En el pasado, en el momento, debido a la pandemia, no hay un aporte, un intercambio. Pero en el pasado hemos tenido muchos convenios con organizaciones de todo lugar, de varios países latinoamericanos, inclusive Brasil, Chile, Ecuador, Colombia. Y, bueno, ojalá con Venezuela también, que por el potencial que tiene Venezuela, es extraordinario. Pero la respuesta es sí. Pero debido a la pandemia, en el momento no es lo mejor. Hay que, obviamente, oficializar la cosa. No es llegar, hey, puedo ir o llegar. No, hay que hacer una cosa más formal y pasamos por la administración. Pero a mí, personalmente, particularmente, siempre me ha gustado mucho trabajar y entrenar con profesionales latinos. Es gente que sí lo hace. Y igualmente sería el caso con profesores universitarios de universidades en Latinoamérica. Sí, lo mismo. Tiene que oficializar. Ahorita tengo un visiting professor aquí de Brasil, de Espíritu Santo, que obvio que funding es un problema. Uno tiene que se autocustear porque no tenemos. Yo no puedo traer a la gente por nuestra cuenta porque tenemos... que mantener nuestro laboratorio, nuestro staff, nuestros estudiantes, que no es fácil. Pero si uno tiene la calificación, hace las cosas bien hechas formalmente, ¿no? Y tiene recursos para mantenerse, no veo problema ninguno, con mucho gusto. Maravilloso. Otra pregunta es, ¿actualmente en cuánto está la supervivencia de los pargos en hatchery? Ejemplo, si hay alguna diferencia entre gutatus y campechano. Buena pregunta. Mira, la sobrevivencia de los peces marinos no debemos considerarla como porcentaje, porque el porcentaje generalmente casi siempre es bajo. Si trabajas con 10% de animales buenos, ya gradeados, seleccionados, estás muy bien, porque la fecundidad es muy alta. Entonces, yo te diría que del pargo está entre, digamos, bueno, entre 5 y 10%. Y así la ceriola también, en el campache estaríamos así. La cobia, podemos tener sobrevivencia de... Esta es una pregunta muy interesante, porque si me preguntas, desde el punto de vista de investigación, podemos tener sobrevivencia de 30%. Pero no queremos, porque de estos 30% vas a tener un montón de runts, de pequeños, de animales que tú no quieres, que van a dar problemas más allá, más adelante. Entonces, 10% es el número ahora, con cobia, con campache, con pargo. Bueno, con el lenguado es ridículo, con el lenguado tenemos 50% de sobrevivencia, quizás más que 50% de animales competentes. Pero no estamos hablando de lenguado en el momento, pero es lo que tiene la sobrevivencia más alta. Una vez estos animales ya llegan al estadio de juveniles, todos ellos, la sobrevivencia, o sea, a menos uno que salta del tanque, pues la sobrevivencia es casi 100%. Sinceramente, son especies robustas, especies buenas. Y siempre hay problemas. Bueno, tienes que, a veces, la jaula hay parásitos, hay alguna infección bacteriana, alguna cosa que tienes que tratar. Pero es doable y el pargo es duro.
Se me perguntas a hora, eu sou bias, porque já estão produzindo La Cobre, já estão produzindo Campate, nós outros tratando de apoiá-los de la melhor forma possível, mas eles estão com tecnologia de punta, aprendemos com eles hoje em dia. Mas em my book, em minha opinião, ahorita é o Red Snapper e o Lenguá. Muito bem. ¿Qué se ha adelantado sobre la mejora genética del pargo rojo de Red Snapper? ¿Hay algún avance? Nada. Hasta ahora nada, pero se está trabajando con CAT, el Center of Aquaculture Technology, que trabaja específicamente en esto, para ya empezar a hacer esta mejoría. Con Earth Ocean Farm ya está trabajando con Huachinango con ellos. Es que nosotros recién empezamos con este animal, ¿no? Con esta especie. O sea, estamos trabajando con él hace 3 años y ya tuvimos bastante éxito, pero no suficiente de empezar un breeding program. Ahora, viendo esto, ya tenemos F1s, ya tenemos animales ahí de 2,5 kilos de F1 y it is the season. Estamos esperando que desoven. Un cierto nivel de inbreeding no es malo, hasta F1, F2, porque el animal se pone más, bueno, más adecuado a la acuacultura, tiene un filé yield mayor, es un animal más adecuado al cultivo. Así que vamos a tener, ojalá, una generación de F2 que va a ser muy buena. Maravilloso, profesor. Bueno, yo no veo más preguntas por acá. Creo que las preguntas han abordado todos los diferentes aspectos económico, social, productivo, tecnológico. Y ha sido sin lugar a dudas, una clase magistral. Muchísimas gracias, profesor Daniel Benetti. Antes de irnos, vamos a dejar a Alex Guevara de la Sociedad Venezolana de Acuacultura, quien quiere compartir con ustedes un par de asuntos antes de despedirnos. Muchas gracias, doctor Benetti. Gracias a ti. Muy amable. Alex, no te escuchamos. Gracias, Víctor, por el pase, como dicen. Sumamente agradecido, doctor, por esta clase magistral. Como ha dicho Víctor, realidad abre un abanico pues de expectativas que ojalá se pudieran abordar en corto plazo. Verdad que una alternativa para muchos países hoy en día, pues con esta visión de futuro que debemos tener todos. En verdad, pues bueno, de parte de la Sociedad Venezolana de Acuacultura, no me queda más que agradecerle enormemente por su tiempo y pues esperemos poder tenerlo en otra oportunidad nuevamente con nosotros. A los asistentes también, muy agradecido de haber compartido con todos ustedes, de haber estado aquí en esta charla y, bueno, en especial agradecer a nuestros patrocinantes, a la empresa Prilapsa y a Mega Supply por tan importante apoyo, por acompañarnos en esta labor, una labor que pensamos pues que hay que mantener, tratar sobre todo durante esta pandemia de poder llegar a muchos más técnicos, a muchas más personas relacionadas hoy en día con la industria acuícola. Muchísimas gracias. Tengan todos buenas tardes. Gracias.